Сәлем, құрметті талапкер! 18 желтоқсан, сағат 18:00-де біздің YouTube каналымызда өтетін тікелей эфирге қатысу арқылы біздің бір айлық математика және биология пәндері бойынша тегін онлайн сабақтарды ұтып алумен қатар біздің авторлық математика кітабын жеңіп алуға мүмкіндігің бар. Ол үшін шарттар өте қарапайым. Тек сол күні, яғни 18 желтоқсан, сағат 18:00-де біздің эфирге қатысып, видео байланысқа, яғни видео қоңырауға шықсаңыз жеткілікті. Ендеше сізге сәттілік тілеймін.